Un felis i dushi anochi na bo nos televidente i na tur esnan ku ta sigui nos atraves di e diferente plataformanan di media sosial i tambe radio emisora Bos di Boneiru. Awe ta djaluna, nuebe di desèmber 2024 i mi tin e honor di presentá pa bo e edishon aki di bo E-Nieuws pa bo Energia TV. Laga nos pasa ku nos titularnan. Na Boneiru, komunidat ta partisipá den feria You Have Got The Power ku enfoke riba kon pa redusí uso di koriente. Na Hulanda, Rei Willem Alexander ta kompletamente den shòk despues di su bishita na e sitio di eksploshon. Den region, Parlamento a kuminsá ku e diskushonnan di presupuesto 2025. Partido avp a bira e partido mas grandi di elekshon parlamentario 2024 ku 17.876 voto total. Riba área internashonal, presidente elegí di Merka, Donald Trump, a pidi pa stòp ku e guera entre Ukrania i Rusia i pa start ku negosashonnan entre e dos paisnan. Riba área di deporte, den La Liga Santander, Real Madrid ta gana Girona i Barcelona ta empatá ku Real Betis. Asina aki nos a presentá pa bo nos titularnan. Nos ta ban pa un break i ora nos ta bèk nos tin tur esakinan i mas den detaye. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich ku su kaliña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayones di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. Hey Pumpi! Bo ta ki shop neto? Ha? Pumpi, Pumpi, trankil, mi ta bel bo bek. Ah, ta mi no tin nada ku tampoko. No! Pumpi, ke a pasa tarheta di kredito? Si mi shengal te ainda. Boso no kòrda pasa esei? Swipe e karchi atrobe, Pumpi. Pa miren, I love you, I love you. Hasi bo transakshonnan bankario den bo mes tempu sin bishita banko. Danki pa a keda ku nos. Pa bo ku awor a drenta den sintonia, bon bini i nos ta bai kuminsá ku nos informenan di Boneiru. Bonaire Human Rights Organization a saka un komunikado indikando ku na Boneiru resientemente a eksperensiá su promé konfrontashon públiko entre residentenan lokal i imigrantenan hulandes na un sitio popular nokturno, markando un punto importante den dinámika sosial di Boneiru. E insidente a asentuá e tenshon di basta tempu tokante e kambionan demográfiko i integrashon sosial ku ta influensiá e futuro di Boneiru. Desde 2010, Boneiru ta bou di un polítika di imigrashon sin restrinshon, loke a okashoná un kambio dramátiko na e struktura di e poblashon di e isla. Na 2024, residentenan lokal, mayoria desendiente di e habitantenan original di isla, a keda redusí na un minoria demográfiko di ménos ku 30% di e poblashon. Komo resultado, e komunidat nativo di Boneiru ta wòrdu marginalisá den vários aspektonan importante di bida kultural, ekonómiko, sosial i edukativo riba su propio isla. Djabièrnè último, miembronan di direktiva di PCC, señor Van der Linde i señor Sietsma, huntu ku presidente di AFBW, señor Cheryl Kwidama, den un sala yen di trahadónan di PCC, a firma un akuerdo pa un CAO 2025-2026. E puntonan ku a yega na akuerdo riba dje lo drenta na vigor for di promé di yanüari 2025. PCC ta na mesa ku AFBW sigur pa un aña kaba pa yega na un CAO pa e trahadónan di PCC. Pero pa por a yega dje leu aki, mester a hasi diferente kambio i ahuste den e organisashon, mirando ku PCC tabata tin dos grupo di trahadó, den un organisashon ku dos diferente regla pa personal. Pa por a hasi e harmonisashon aki, PCC a laga e kompania FWG Progressional People hasi esaki i negoshá un CAO di 2 aña di 2025 pa 2026 pa e trahadónan. AFBW i FWG tin hopi aña di konosementu riba e área di harmonisashon i negoshá CAO. Un ehèmpel di esaki ta e CAO Zorg BES. Negosiashonnan a kana hopi bon i ta tin kaminda ku mester a buta mas reunion pa por a yega na diferente kombenionan. Trahadónan den e harmonisashon aki no a bai patras den nan kondishonnan laboral i a logra diferente benefisionan nobo. Tur loke a wòrdu akordá den e konvenant ta bini bèk den e buki di kontrato kolektivo laboral, esta e CAO. AFBW ta motivá trahadónan di Control Global pa forma parti di un referèndum ku ta skohe un sindikato ku su meta ta pa logra un CAO faborabel pa nan derechonan komo trahadó. Presidente di AFBW, Cheryl Kwidama, ta amplia. Nos sigur komo AFBW lo ke hasi un partisipashon na kada trahadó pa bini vota den referèndum aki i skohe pa sindikato. Si bo ke un CAO kaminda ku bo derecho laboralnan ta mihó sirbí, nos ta pidi pa vota den e referèndum pa asina bo por tin un CAO. Nos komo AFBW ta bisa ku pa hopi trahadó ta mihó sirbí, esaki ta e mihó manera di referèndum. Nos a proba kaba ku nos a firma diferente CAO, nos sa tambe ku den e dianan binidero AFBW lo bai sigui firma CAO, anto bo ta mira ku trahadónan aki ke un CAO pa asina nan tambe tin un dokumento ku dos partido a firma i tur dos partido tin ku tene nan na dje. I no un personeelshandboek òf un regla di kas, pasobra personeelshandboek i regla di kas ta algu ku ta 100% traha dor di e dunadó di trabou so. I e peliger di un personeelshandboek ta na momento ku e dunadó di trabou aki parti esaki i si bo no firm'é pa aseptashon i bo no firma esaki, nos ta bisa ku bo mes a firma bo ontslag tambe. Bo mes a firma bo retiro, pasobra bo no ta di akuerdo ku e personeelshandboek ku e dunadó di trabou aki a traha pa abo. Komunidat a partisipá den e feria You've Got the Power, ku enfoke den tips pa redusí uso di koriente. Esaki ta parti di e kontinuashon di e proyekto No Laga Koriente Dal Bo Duru, di Entidat Públiko Boneiru. Koordinadó di kampaña David Lee Winklaar ta duna mas detaye. Nos tin basta hende presente na e feria di You Got The Power y nos ta sumamente contento cu esaki paso esaki ta un muestra eigenlijk cu pueblo di Boneiru ta interesa den tur e informacionnan pa con pa bay mas miyo om cu coriente, ta con pa spaar coriente y tambe nan nan ta interesa pa sa ki articulonan lo ke usa pa spaar coriente. E feria djawe ta uno sumamente importante. Mirando cu ta un vervolg di e e proyecto anterior di No Laga Corriente Dal Bo Duro y di naturalmente ta bay tin un proyecto mas despues esaki, pero p'e motibo ey e feria djawe ta sumamente importante y p'e motibo ey nos tin tur e empresarionan cu t'ey pa duna informacion paso manera nos tur sa cu e e Gastunan di koriente ta bini altu i ta p'e motibu ei nos ta organis'é pa purba esakinan mas abou posibel e gastunan mensual di koriente. Durante e feria aki nos tin diferente empresa ku a bin duna informashon bèrdat. Nos tin Web Bonaire, nos tin nos mes direksi ku ta duna informashon tokante aplikashon di koriente la koriente alba duru. Ainda bo por apliká te ku fin di aña. Dus via nos website www.bonairegov.com slash coriente bo ta aplica pa e parti no la coriente albo duro pa e 1300 dollar cu bo por haña. Nos tin patras di nos Qcredits, nos tin Dynaf, nos tin Kooyman, nos tin Blue Sky Solar. Dus nos tin diferente empresa cu a bini, cu a sacrifica nan djasabra a bini djis pa duna informacion na e ciudadano, na e empresario. Na tur hende eigenlijk ku ke sa kon pa kon pa paga nan gastu di koriente fin di luna. Manera bo bisa ku tin tin hendenan ku tin nos ta rifando diferente premio durante dia. Nos ta rifa ya un wasmachine kaba i e e premio dje wasmachine ku a sali mes ta unu ku a hasi ami mes basta emoshonal pasobra mi ta bisa law of attraction e señor aki su wasmachine a daña anto nèt Net e dianan ke ta labando su ultimo pañanan na man i awe e ta disdi presenta na e feria i pa bo mira pa colmo de los colmos e señora aki ta gana un wasmachine tambe ku nos a rifa. E siguiente premionan lo ta e frishidel i tambe lo ta e dual inverter airco i tambe nos a comprende di Dynaf ku Dynaf ta dunando 15% descuento riba un ganador tambe ku kumpra un sistema solar serka nan. Dus tur e diferente premionan ku nos ta entregando awe i tambe tur e diferente giveawaysnan ku nos tin ku tambe ta bayendo hopi duru, tur esaki den kuadro di konsientisashon di koriente. Komunidat a partisipá positivamente ku gran asistensia na Feria You've Got The Power. Pa 2025 Entidat Públiko Boneiru lo sigui ku mas evento tokante spar koriente. E reakshon di persona ta bas positivo, bo ta mira hopi hende bin bai bin bai, pero kada bes nos mira kara nobo nan ta kana drenta i tambe e e montante di hende nos ta mira ku kada kada rato ta subi mas tantu si. E mensahe na pueblo di Boneiru, ban ta konsiente ku nos koriente. Ban usa koriente di un manera mas efisiente posibel. No gasta loke nos no mester gasta i esaki ta yuda no nos so, e no ta yuda bo so pa e kuenta di fin luna, pero e ta yuda pueblo di Boneiru kompleto, e ta yuda milieu, e ta yuda web, e ta yuda nos tur. Dus usa menos koriente, esaki ta mas mihó pa nos tur. Ta hopi kontentu ku esunnan ku a bin partisipá na e feria di koriente. Nos ta mira tòg tabatin un bon presensia di pueblo di Boneiru. Taban tabata hopi kontentu i hopi entusiast pa e premionan ku tabatin i tambe pa e gadgetsnan ku nos a parti. Nos ke bisa tur hende pa keda pendiente pasobra den 2025 lo nos lo bai tin mas evenementonan i mas maneranan pa konsientisá pueblo tokante nan uso di koriente i i ku esei tambe nan posibilidat pa spar koriente. Esaki ta un bon temporada pa nos trece e Feria di Coriente. Nos mensahe final ta tambe pa awor cu fin di aña a acerca, a yega, pa bo ta toch consciente cu bo coriente den e fin di aña aki. Abo tin e poder pa bo usa menos coriente, sea ta cu e luznan cu bo tin pafo na bo cas, of e luznan cu bo ta cende paden den bo cas, of bo aparatonan electrico, e manera cu bo ta usa nan, e uso di bo airco. Tur esakinan por yuda bo pa bo usa ménos koriente tambe den e temporada aki. esaki pa ora ku otro aña habri, ora ku bo haña e siguiente faktura di koriente bo no ta sorprendé dor di esaki i haña bo den problema ku bo no por pag'é. Pues nos mensahe final ta tambe pa ta konsiente ku bo uso di koriente abo mes tin e poder den bo man pa bo por redusí esaki i redusí bo gastu. Na e feria di koriente di web Bonaire nan a kontribuí ku edukashon tokante sparmentu di koriente i awa, usando métodonan interaktivo i despues ofresé premionan. Rosanne Jansen di web Bonaire ta amplia. Nos ta na Feria di Koriente pa duna nos sosten na e proyekto aki ku ta un proyekto bunita pa Boneiru. Nos komo kompania di awa i elektrisidat ta haña hopi importante pa yuda eduká nos pueblo kon pa spar no solamente koriente pero awa tambe. Esei ta bon pa nos nos medio ambiente, esei ta bon pa bo pòtmòni pa tin un bon maneho di bo awa i bo koriente na kas. Informashonnan ku nos ta trese dilanti ta nos tipnan kon pa spar awa i koriente. Nos tin nos videonan ku nos tin riba YouTube i tambe ta pasa na diferente kanal lokal ku diferente tip pa bo spar awa i koriente. Hendenan ku pasa serka nos por haña un stèmpel, pero e stèmpel bo ta haña solamente ora bo kontestá un pregunta. Nos tin un raffle, bo por saka un pregunta, e pregunta ta over di e videonan, dus kon bo ta spar ora bo ta strika paña, kon bo ta spar ora bo ta laba paña, tur eseinan, anto ora hende kontestá e pregunta bon, nan ta haña un premio serka nos. Aki nos tin un di e preguntanan, e ta over di iluminashon, kuantu por shento bo ta spar usando pera di lus led? Bo ta spar 3%? 100% òf 85%? E respuesta ta den nos videonan, den nos tip di spar, pero e respuesta ta 85%. E mensahe ku nos tin pa komunidat, kòrda usa koriente di un manera konsiente, sigui nos tipnan di spar koriente riba nos media sosial, riba YouTube, riba kanalnan di televishon i bo ta spar koriente i bo ta spar awa tambe. Awa tambe ta hopi importante. Pa spar pa komunidat di Boneiru. Dinaf ta pone énfasis na energia sostenibel na feria di koriente, presentando produktonan inovativo manera panel solar i bateria. Esakinan ta ofresé den henter region di Karibe. Senior Region Sales Manager di Dinaf Ernie Rosalia ta amplia. Dynaf tambe ta presente ora nos ta papia di durability, duurzaamheid, energia sostenibel, Dynaf tambe mester ta ei. Na Boneiru, Kòrsou, Aruba, Sint Maarten, henter Karibe. Basikamente awe nos a bin pa presenta e produktonan di Dynaf ku ta panelnan solar, Baterianan ku ta bai ku esei, invertersnan, solar i on-grid i tambe sigur sigur nos charging stationsnan. Nos tin charging stationsnan dubbel ku ta business business stations anto nos tin nan enkel ku ta gewoon pa na kas. Ke men nos tin variedat ku nos a bin pa trese awe pa pueblo di Boneiru por mira kiko nos tin, kiko nos por ofresé i tambe informashon pa sa Ku e konosementu ku nos di Dynaf tin ta konosementu di 25 aña. Anto esei nos ta bezig ta pasa pa e públiko ku tin akinan. Nos ta duna hopi informashon pa hendenan ta bon informá pa nan sa kiko posibilidatnan ta riba e área aki. Kema esei Dynaf ta para p'e. Nos ta ofresé energia duradero. Esaki ta bini den forma di solar panels. Solar panels di mes ta tuma e energia di solo, esei e ta konvertié Den AC ku nos konosé den tur kas na Aruba, Kòrsou, Boneiru i den Karibe. Ke men esei ta algu grandi ku nos ta bezig kuné, foral pa nos konsientisá pueblo di Boneiru riba e posibilidatnan den e direkshon aki. Mi mensahe pa un i tur ta, tuma bo informashon, sea bon informá di kiko solar ta kome i bebe. Una bes bo tin esei komo bases, Bo sa tambe bon ki stap bo tin ku tuma, anto kon pa bo kana e stapnan. Si bo mester informashon bo por pasa semper serka nos di Dinaf i ban pa un futuro sustenibel huntu ku Dinaf. I ku esaki nos a yega na momento pa nos ban pa un korte komersial i ora nos ta bek nos tin mas notisia. Keda ku nos. Kiko ta hasi bida mihó? Selebrando e momentunan di mas memorabel. Bibando un aventura. Aha, unda boso ta? Ku e libertat di eksplorá e bunitesa rondó di bo ora ku bo ta bon konektá unda ku bo por ta na tur momentu. Disfrutá di un konekshon sin límite ku Postpaid Unlimited di Digicel. Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichan ta limpi? Pa mi, esaki ta hopi importante pa nos y nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a zorg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separa nos sushinan. Container berde ta pa resto di cuminda, container geel ta pa glas, container blauw ta pa carton y container di hero ta pa carbon. Separando e sushinan ta haci Selibon su trabou hopi mas facil pa un medio ambiente sano y beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru! Selibon. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Big hearted, broken hearted Temporada di fiesta ta na caminda y ta importante pa bo ricibi tur regalo pa bo ser kerinan na tempo cu Izo. Haciendo uso di sea nos servicio di E-Zone for di Miami, Canada of Amsterdam, bo por garantisa esaki ora bo shop online y bo pakete ta na caminda. Simplemente habri bo account y upload bo invoice adelanta den EasyLife. Un invoice completo mester tin nomber, adres y informacion di contacto di e seller. E mester bisa invoice y tin un invoice number, fecha, Nòmber, adrès i informashon di e kontakto di e kumpradó. Spesifiká kada produkto den e pakete. Spesifikashon di gastunan adishonal, preis total i prueba ku esaki a keda pagá. Hasi bo kompra pa dianan di fiesta na tempu ku Izo. Pa mas informashon, yama nos na 717 6161 òf bishitá www getizo punto com. Nos ta bek televidente y nos ta sigui cu demas informenan di Boneiru. Christmas Market pa tres aña consecutivo ta un evento cu ta yuda negoshinan local expone nan producto gratis y atrae mas atencion di e bishitantenan. Esaki ta di nos di tres aña konsekutivo ku nos tin nos Christmas Market kaminda nos ta duna oportunidat na e bendedónan lokal pa eksponé nan produktonan i haña chèns di gana algu èkstra. Awor ki nos tin diesinku empresario presente, entre nan tin hende ku tin bolo, produkto pa kabei, tin produkto natural manera habon, zeta. Kosnan pa pone den kas pa adorno, adorno di Pasku, diferente produktonan. I awor ki nos a kaba di kuminsá, dus nos ta spera ku un bes aki ta bira mas drùk, anto mas aki ratu tambe nos lo tin músika live di Gaitas Los Cañonazos i tambe di GC and Friends. Nan ta haña e oportunidat naturalmente pa wòrdu eksponé i si nan no bende hopi, nan ta nan ta haña e exposure tambe pasobra mas hende ta konosé nan i sa ken nan ta i tambe kiko nan ta ofresé. I esaki ta bon pa menshoná tambe ku ta totalmente gratis nan ta haña e oportunidat aki. Nos ta pone dos luna delantá un aviso riba nos página di Facebook. Un i tur ku ta deseá por apliká anto asina partisipá den e Christmas Market di Kooiman. Entonces Kooiman ta hopi kontentu ku e resultado ku tin awor aki? Sigur sigur. Nos ta mira empresarionan hopi kontentu ku nan haña e oportunidat anto E pueblo aki rato tambe ku por bin gosa di e entretenimiento ku tin i e otro aktividatnan ku tin, tambe lo ta sumamente kontentu. Ta bai tin premio tambe ku nos lo rifa, dus e lo bira un bembe total. Bon, nos ta enkurashá tur empresario ta mirando e video aki, si nan tin gana di partisipá otro aña, esei por sigui nos paginanan di Facebook, anto einanan bo ta haña e oportunidat pa bo por inskribí bo mes. Pa otro aña bo tambe por forma parti di e Christmas Market di Koima. Empresario Shurna Winster y Dorian Crespo a forma parti di e Christmas Market na Koiman. presentando nan negoshinan lokal i produkto. Un evento ku ta duna sosten na empresarionan lokal. Si mi negoshi yama Anaya Gifts and More, Anaya Gifts and More bo ta haña bukinan spiritual, pero no solamente buki, weganan pa mucha, bukinan pa hende muhénan i tambe hende hòmber, pero mi ta mi tin tambe yaberonan ku teksto bíbliko, bòrchinan tambe ku teksto bíbliko i p'esei mes awe mi a disidí mi ta bin e marshe di Kooiman, algu nobo, inovativo i sigur ku ta inspirá tur. Mi nomber ta Dorian Crespo, mi ta e doño di e marca di cosmetica natural Tropical Nature Bonaire. Awor nos ta aki na Kooiman, na nos nos tin hopi productonan natural. Nos tin habon di seta di coco cu aloe vera, nos tin un sorto de diferente formanan navideño, nos tin tambien manera cajitanan cla. Pa hasi un dushi regalo. Nos tin tambien nos sunscreen y nos tin tiki mas di habon di rose, di calendula, di coco y di lavender. Y tambien nos tin nos mascara. Anto e ultimo producto ta e deodorante. Esey nos tin aki na Kooiman na mercado di Navidad. Christeny van Berkel di Fun Miles ta anunsiá ku World Fun no solamente tin un outo nobo komo premio grandi, pero tambe mas premionan serka partnernan. A duna splikashon tokante e regla pa partisipá den e kampaña. Aparte di e voucher di 850 florin ku bo por gana i e un aña di kompras na Van den Tweel, Tui ta obsekiá kuater travel voucher na balor di 850 dòler. Nos tin Maduro en ku Railsbank ta obsekiá 250 mil Funmiles i nos tin e premio gordo, e outo, e Toyota Race di Garage Guardia, mas un aña di seguro di Enya i mil dòler di bon di gasolin, obsekio di Bonaco. Kiko bo tin ku hasi ora bo shop na e partnersnan partisipante manera ya indiká? Bo ta bai risibí bo karchi di Word Fund. Ora bo habiele, bo ta bai haña kuater lèter i ku e lèternan aki bo mester plak un total di shete palabra riba e bòrchi di wega. Mi tin ku bisa tur partners tin e bòrchi di wega van den tweel tin esun koló lila, Kooiman tin esun koló bèrdè i tur sobrá otro partnersnan tin esun koló kòrá. Koló no ta diferenshá, ta solamente un toke èkstra, un detaye èkstra ku nos a bini kuné, pero tur regla ta válido pa tur e bòrchi di wega. Manera bo sa mester mira akinanan, tin diferente vak di koló, koló geel, blanku, kòrá, no ta importá, bo por mag di plak bo palabranan kaminda bo ta deseá. Úniko kos nos ta pidi sí pa tur palabra mester ta konektá ku otro, pues mester plak e palabranan horizontal òf vertikal, no diagonal i tampoko di abou bin ariba. Manera Marimar a indiká kaba, hopi importante promé ku bo depositá bo bòrchi di wega, kòrda buta òf skibi bo number di karchi di Funmiles konsistiendo di diesdos sifra rèks ariba i sòru pa bo karchi ta registrá. Kiko nos ke men ku esaki? Nos mester por mira nomber, adrès, number di telefòn, e-mailadrès, ya asina si bo gana nos por tuma kontakto ku bo. Hopi importante. Anto si bo tin e app kaba di download, bo karchi ta registrá. Si bo ta un persona ku ta troka, bo karchi ta registrá. Bo ta risibí e-mail di Funmiles, tambe bo karchi ta registrá. Pero si esaki no ta e kaso, Tuma kontakto ku nos, nos ta chèk esaki den sistema, bo por yama nos na 717 kuater bia kuater òf manda nos un mensahe di WhatsApp, mi ta ripití e number plus sinku tres bia nuebe sinku seis sero tres tres sero sero, ya nos ta chèk esaki pasobra ta hopi piká ku e siman ku nos ta bai saka e ganador bou di presensia di notario, nos ta saka bo bòrchi i esaki no ta válido. Naturalmente, mas bòrchi bo yena, mas chèns bo tin pa gana. Pues shona, no pèrdè e chèns aki, bo por habri bo 2025 tremendo! Di Hulanda. Rei Willem Alexander ta bisa ku e ta kompletamente den shòk despues di su bishita na e sitio di e eksploshon i kombersashon ku e víktima. Despues di a bishitá e distrito di Mariahoeve, el a papia ku prensa visibelmente afektá. Bo ta sigui loke ta pasando minüt pa minüt, pero ora bo mira e lugá, impakto di e eksploshon riba e edifisionan ei, Tur e hendenan einan, mi pianan ta tembla ora mi pensa bek. Na mes momento el a elogiá e resilensia di e residentenan lokal, manera e empleadonan di e sentro di komunidat ku tabata kla pa risibí e hendenan aki algun minüt despues di e eksploshon. Trahadónan di emergensia a haña un di seis víktima den e eskombronan di e edifisio di apartamentu di Den Haag ku a basha den otro despues di un eksploshon djasabra. Diesnuebe kas a sufri daño den e eksploshon. Sinku di nan a wòrdu kompletamente eliminá. Bosero di e region di seguridat di Haaglanden ta enfatisá ku un búskeda lo sigui. Te ora nos ta sigur ku no tin mas víktima bou di e oskombronan. E proseso di identifikashon ta bira mas difísil pasobra un kandela feros a kima den e eskombronan pa oranan largu. P'esei, polis a desplegá e tim di identifikashon di kalamnidat. Identidat ta wòrdu determiná na Schiphol usando DNA i datonan dental. Ademas di e seis mortonan, kuater persona tambe a resultá heridá. Dos di nan ta den mal estado. Ku e informe aki nos a konkluí nos informenan di Hulanda i nos ta ban pa un break. Ora nos ta bèk nos tin mas. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refrescante y cu vitamina. Cu hopi sabor di fruta. Esey ta Frost. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Everfresh, e juice den bòter di glas number unu di Boneiru. Ah, dushi! Mucha, mucha, mi data, mucha. Mucha, mucha, mi data. Felis dia, danki pa yama Telbo. Mi nomber ta Selima. Kon mi por a yuda? Bon dia, juffrouw. Juffrouw, mi tin un yu muhé chikí den kas aki no. Henter dia ta riba TikTok. Ta posibel. Anto e grandi ta keda bèri bien bon ku video call den kas aki. Sí, meneer. Ta posibel. Telbo ta tri, pueblo ta stream. Telbo su campaña ta consisti di aplica pa un tablet Galaxy Tab 9 y ricibi un sim card di 200 gigabyte pagando 50 dollar pa luna cu un contract di dos aña y acerca ricibi un MiFi gratis. Condicionnan di Telbo ta aplicabel. Telbo ta tri, pueblo ta stream. Telbo ta tri, pueblo ta stream. Hey Shelly! Masha dia ta scan ta scan. Dou mua. Awo bo por scan e! Check bo brièchi ganadó. Un dos tres fásil fásil. Brièchi scan. www.landsloterij.org Landsloterij. Ata bo sa! Nos ta bek televidente y na continuacion nos informenan di den region. Na Kòrsou, miembro di Parlamento pa MFK Juniel Carolina a ekspresá su preokupashonnan serio tokante un infestashon di muska persistente ku ta afektá vários bario, inkluyendo Jandoret, Klein Semigil, Boka Samí, Samí Liber, Malpais, Bullenbaai i áreanan den bisendario. Parlamentario Carolina ta atribuí e molèster di e muskanan aki na aktividatnan di maneho di shushi na Malpais Landfill, ku ta wòrdu operá pa e kompania di gobièrnu Selikor. Apesar di su intenshonnan pa yega na Selikor pa aklarashon Carolina a informá di no a risibí kontesta. Parlamentario Carolina a dirigí su preokupashonnan I preguntanan na Minister di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa Javier Silvania, el a deskribí e problema di e moskanan aki komo un peliger pa salú públiko ku ta trese riesgonan pa komunidat i e ekonomia lokal. Ta gobièrnu su responsabilidat pa atendé e asuntu aki i tene Selikor responsabel pa su operashonnan, Carolina a enfatisá. Carolina tambe a pidi un aktualisashon riba e strategia di término largu di Selikor pa transishoná kompletamente pa resiklahe i kombertí desperdisio di landfill den energia pa 2025. Pasando pa otro informe nos tin ku awe Parlamento di Kòrsou a kuminsá ku deliberashonnan riba e presupuesto nashonal pa 2025, Un proseso kòrtiku ku ta deliniá e plannan i gastunan di gobièrnu pa e aña benidero. E diskushonnan aki ta rekerí aprobashon di Parlamento. Esaki ta planiá pa tuma lugá durante sinku dia ku kada seshon ku lo ta programá pa kuminsá dies or di mahinta. E seshon di awe mehinta lo konta ku kontribushonnan di vários funshonario klave di gobièrnu, inkluyendo Promé Minister Gilmar Pik Pisas di Asuntunan General, Minister Javier Silvania di Finansa, Salú, Naturalesa i Medio Ambiente, Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar, Minister Sithree C. van Heydoorn, Edukashon, Siensia, Kultura i Deporte, Minister Shalton Hato, Hustisia, Gobernashon, Planifikashon i Servisio Públiko, i Minister Charles Cooper, Tráfiko, Transporte, Planifikashon Urbano i Desaroyo Ekonómiko. E ministernan aki lo presentá nan plannan, prioridatnan i alokashonnan di finansiamentu komo parti di e proposishon di presupuesto amplio di gobièrnu. E diskushon di presupuesto ta un di e ehersisionan anual mas signifikante den gobernashon, garantisando transparensia i responsabilidat den gastunan públiko. E proseso di revishon i aprobashon di Parlamento no solamente ta evaluá e faktibilidat di proposishonnan di gobièrnu, pero tambe ta establesé e kuadro finansiero pa e operashonnan i desaroyo di e pais na 2025. Na Aruba, partido avp a bira e partido mas grandi di e elekshon parlamentario 2024 ku 17,876 voto total, ku ta bon pa seis asiento i tres restzetel. Partido mep ta keda na di dos lugá ku 17,572 voto ku ta bon pa seis asiento i dos restzetel. Partido Futuro ta bira e ganador grandi ku 7,349 voto den su promé salida i ku ta bon pa dos asiento i un restzetel. Partido PPA ta haña bida bèk na man di e lider Otmar Oduber ku 3,538 voto ku ta bon pa un asiento. Pa un asiento e kiesdeler tabata 2,612 voto. Partido mep a duna di konosé ku nan lo bai oposishon mirando ku ta keda na avp pa ta esun responsabel pa forma e próksimo gobièrnu. Pa loke ta e restu di e resultado, partidonan Raiz, Akshon 21 i mas no ta bolbe den parlamento ya ku nan respektivo voto esta 2323, 2204 i 1722 no ta sufisiente pa un asiento. Mes momentu mester bisa ku si biaha pasá Raiz a keda falta un asiento pa shen piko voto e bia aki historia ta ripití den sierto forma unda ku pa 289 voto nan no a logra un asiento. Akshon 21 tabata un poko mas leu di. asiento ku 408 nesesario pa un asiento. Miéntras ku e no tabatin partido den e parlamento, pero sí un asiento, Raikon dos Santos do Nascimento su partido a haña 1349 voto, ku ta nifiká ku e tampoko lo bolbe den parlamento. Partidonan ku na 2021 no a logra asiento i e bia aki tampoko tabata HTC, red i Curpa, di kual por lo ménos Curpa su lider a anunsiá su retiro kaba. I HTC a djis gradisí, no a tende nada mas ainda di red. Gobernador di Aruba, Su Excelencia Alfonso Boekhoudt a ricibi e presidente di Hoofdstembureau, señor Roslyn Marchena y e vicepresidente, señora Gracita Griffith, pa un audiencia na Gabinete di Gobernador djasabra mehinta shete di december. Gobernador señor Marchena y señora Griffith a papia tocante e proceso di e eleccion. Tambe a informá gobernador Boekhoudt tokante e resultado preliminar di e elekshonnan. Gobernador awe djaluna nuebe di desèmber durante oranan di meinta a inisiá e rondanan di konsulta ku órganonan di konseho i ku e kabesantenan di lista. Durante di e rondanan di konsulta, gobernador ta informá su mes tokante posibilidatnan pa formashon di un gabinete nobo, teniendo na kuenta e resultado di e elekshon pa miembronan di Parlamento di Aruba. Gobernador Boekhoudt primeramente lo papia separá ku presidente di Parlamento señor Raymond Kamperveen, despues gobernador ta papia konsekutivamente ku miembro postulá pa Aruba di College Aruba Financieel Toezicht, señor Marion Agumbero i presidente di Raad van Advies, señor David Kok. E presidente di Sociaal Economische Raad, señor Jose Figaroa, i e presidente di Algemene Rekenkamer, señora Xiomara Cruz Williams. Pa djasabra dies di desèmber, gobernador lo invitá e kabesantenan di lista di e partido polítikonan ku a base di e resultadonan elektoral preliminar a haña por lo ménos un asiento. Señor Wendrick Cicilia di avp, señora Evelyn Wever-Croes di mep, Señora Gerlien Croes di Futuro y señor Otmar Oduber di PPA. E consultanan ta forma e comienso di e proceso di formacion pa yega na un gobierno nobo pa Aruba. Ta spera cu e consultanan ta finalisa riba djarason djesun di december. Pa djamars dies di desèmber gobernador lo invitá e kabesantenan di lista di e partido polítikonan ku a base di resultadonan elektoral preliminar a haña por lo ménos un asiento. Señor Wendrick Cicilia di avp, señora Evelyn Wever-Croes di mep, señora Gerlien Croes di Futuro i señor Otmar Oduber di PPA. E konsultanan ta forma e komienso di e proseso di formashon Pa yega na un gobièrnu nobo pa Aruba. Ta spera ku e konsultanan ta finalisá riba djarason 11 di desèmber. Ku esaki nos a konkluí nos informenan di den region i nos ta hasi un transishon pa nos informenan internashonal. E presidente elegí di Merka, Donald Trump, a pidi pa stòp ku e guera entre Ukrania i Rusia i pa start ku e negosiashonnan entre e dos paisnan. Mester stòp awor dirèkt ku e guera i kuminsá ku negosiashonnan. Demasiado bida ta bai pèrdí sin ku ta nesesario, demasiado famia destruí i si sigui asina e kos aki por bira muchu mas grandi i muchu mas pió. segun el a bisa riba su website Social Truth. Mas aleu el a duna di konosé ku e presidente ukraniano Volodymyr Zelensky ta deseá un akuerdo i ke pone fin na esaki pa fin di aña aki. E presidente franses Emmanuel Macron djasabra a risibí Zelensky i Trump na Paris, konsediendo ku e seremonia di reapertura di e katedral di Notre Dame. Despues dje reunion, ku a dura 35 minüt, Trump i Zelensky a duna otro man. E presidente ukraniano, Volodymyr Zelensky, a bisa ayera ku 43 mil sòldá ukraniano a muri i otro 370 mil a resultá heridá for di komienso dje konflikto ku Rusia i ya kasi tres aña kaba. For di komienso dje guera, Ukrania a pèrdè 43 mil sòldá den kampo di bataya. segun e presidente a duna di konosé. Pa loke ta trata heridonan esaki ta 370 mil, di kua e mitar a regresá den guera despues di a haña tratamentu. Multitut sirio a selebrá kaida dje presidente Bashar al-Assad, derotá pa un ofensiva fulminante di gruponan rebelde liderá pa islamitanan ku a pone fin na mas di mei siglo di gobièrnu dje dinastia fundá pa Hafez al-Assad. Al-Assad, ku a dirigí Siria ku mannan di heru for di su yegada na poder 24 aña pasá, a baha i a bandoná e pais. Segun Rusia, ku ta su aliado prinsipal, Rusia a konsed'é asilo. Desena di persona a drenta den e luhoso residensia di Bashar al-Assad den Demasko, e kapital. A kibra tur kos den kas dje mandatario, kende a sigui su tata Harez al-Assad, ku a goberná e pais di 1971 pa aña 2000. M'a bin pa tuma vengansa, nan a oprimí nos di forma teribel, segun Abu Omar, un sirio di 44 aña. Mi no tin miedu mas. Un sala di resepshon dje palasio presidensial situá den un otro bario a keda sendé na kandela, meskos ku otro edifisionan. E lider islamita dje koalishon rebelde Abu Mohamed al-Jolanmi a yega Damasko djadumingu. Videonan riba retnan sosial a mustra ku el a keda risibí pa un multitut ku tabata grita Allah Akbar, Dios ta grandi. Hendenan a sali riba kaya pa selebrá kaida di gobièrnu. Potrètnan a mustra hendenan trapando riba e estatua di Hafez al-Assad. E huida di presidente Bashar Assad for di Siria a pone un dramátiko final na un lucha di kasi 14 aña pa e trata di keda na poder, miéntras ku su pais tabata fragmentando den un brutal guera sivil den un kampo di bataya entre potensianan regional i internashonal. E salida di Assad di 59 aña ta marka un kontraste fuerte ku su promé lunanan komo e poko probabel presidente di Siria na 2000, ora ku hopi a spera ku e lo ta un hóben reformador despues di tres dékada di un kòntròl pisá di su tata. Ku solamente 34 aña, e oftalmólogo eduká na Oksidente tabata parse un fanátiko di teknologia i un persona amabel. Pero ora ku el a enfrentá e protestanan kontra su régimen ku a sufri na mart di 2011, Assad a hasi uso di táktikanan brutal di su tata den un intento pa kibra esaki. Miéntras ku e lantamentu tabata kayendo pa un guera sivil, el a hasi uso di ehérsito pa bombardiá siudadanonan kontra dor di oposishon ku apoyo di aliadonan manera Iran i Rusia. Gruponan internashonal di derecho humano i fiskalnan a denunsiá un uso generalisá di tortura i ehekushonnan sin bai huisio den e sentronan di detenshon, realisá dor di e gobièrnu sirio. E guera na Siria a mata kasi mei mion di persona i a desplasá mitar di e poblashon ku e pais tabatin promé ku e guera, esta 23 mion persona. Tabata parse ku e konflikto ta keda pegá den e último añanan, unda ku e gobièrnu di Assad a rekuperá kòntròl di gran parti di e teritorio sirio, miéntras ku na e área nortwèst a keda den mannan di grupo di oposishon i nortoost bou di kòntròl kurdo. Asina ki nos a yega na final di otro edishon di bo E-News pa bo Energia TV pa awenochi. Nos ke yama bo danki pa semper bai ta den sintonia i ke rekordá bo ku si bo a pèrdè kualke un di nos programashon, bo por sigui esaki bèk atraves di e diferente plataformanan di media sosial i tambe nos YouTube channel. Danki pa semper bai skohe nos. Nos ta deseá bo un dushi anochi i bon siman.